podcast Rööprähkläjät. Kes teeb, see jõuab või jäävad tegijale tühjad pihud. Stuudios on saatejuhid Rauno Ruus ja Jan-Joonas Tuuna. Tere tulemast kuulema podcasti Rööprähkläjad ja kuna kohe on suvi ukse ees, erinevad kontsertid ka tulemas, siis oleme endale täna külla kutsunud Karl Killingu. Tere Karl! Tere, tere, tere! No sa oled muusikaprodutsent, muusik, tegeled miljoni asjaga veel, läbi on isti Rööprähkläja, aga oled ka nüüd Warner Musicus, Warner Musicu tiimis, et mis su roll seal täpselt on, kas sa oled pigem solist või artist või produtsent? Warneris ma tegelikult olen ka täiesti tööl kui projektijuhi assistendina, et ma aitangi näiteks oletama, et kui Lemsalul tuleb lugu ja vaja produtseerida asju või ma ei tea, mingit spetsiifilist kidra vaja, siis ma olen siis nagu middleman, et ma aitan kõigele kaasa ja ma olen ka Warneris ka artist. Aga millised su päevad nagu välja näevad, et kas algabki nii, et hommik, kell 9 olen stuudios, õhtul kell 10 lähen koju, tere päev stuudios, teen midagi, pean suruma, et peab midagi tulema. No ma proovin seda sellist loomingulist rutiini hoida enda elus, et see on väga raske, aga ma proovin olla vähemalt iga päev kuidagigi muusikaga seotud, et stuudio on alati mul nii-öelda pukitud, et ma saan iga päev minna sinna. Et jah, ma ei tea, praegu on väga mõnus. Aga kas nii suures muusikatööstusfirmas nagu Warner Music, kas seal töötad on olnud sinu unistus, eesmärk, siht? Kindlasti, et see on olnud üks mu sellistest bucket listidest, et kunagi olla seotud sellise suurfirmaga. Et ma mäletan, kui oligi siis 2017 ja 2019 Eesti Laul, et selline, ma rääkisin sellest ka mingis intervjuus, et see on kindlasti üks mu unistus, et olla major jälle, ehk et kas Universal, Sony, Warner. Ja õnneks see juhtuski nüüd pärast 2020 Eesti Laulu, kus minuga võeti ühendust. Aga kuidas see, kas see erineb ka kuidagi nagu Warner Music kompaniis olla ja siis ise teha, mis eelnevalt juga tegid? Et kas no, kuidagi seal on ka juba erinevused? Jah, et seal on väga suur erinevus sellest, milline, et sul on reaalselt tiim ümber. Mul on 8 inimest tiimiliiget siis Warneris, kes igapäevaselt nii-öelda tegelevad minuga, et kas mul on vaja midagi, kas mul on promos midagi vaja meedias. Et mul on üli tugev tiim taga, kellega ma tunnen, et ma alles alustan oma tegemisi nendega. Et artistlikus mõttes mul on veel väga palju Eestis teha. Aga kas need artistid, kes sul ongi siin Liis Lemsal on olnud, ja kas nad nagu sööstatakse sulle ette või sa ise kuidagi, et ma tahaks talle just teha? See nii oleneb. Kuna ma olen ka Warneris siis nagu projekti juhi assistent, siis ma tegelengi pealmiselt praegu enda produktsioonis siis ainult Warneri artistidega. Et seal on Gameboy Tetris, Nöpp, Liis, Andres Boom, mina, põhimõtteliselt ongi nii, et sellised kindlad artistid, kellega ma nagu igapäevaselt tegelen, ongi just ka minu firmas ja Kirot ka. Lasin just produtseerisin Kirotil ühe looga. No sotsiaalmeedias nägime, et Isaac Elliotiga on ka midagi nagu võibolla tulemas ja koos esinete ka Flexfesti üritusel, mis kohe juunist tulekul on, et mis teil Isaac Elliotiga toimumas on? Ja kuidas nii kuulus artist nüüd siis sinu käpval? No ütleme nii, et pigem ikkagi sõbrad, et see muusika, no, me oleme juba tegelikult, kui ma olen nüüd Soomes seal stuudiotes käinud, siis me oleme ikka treffanud ja oleme, jah, et võiks proovida sessiooni teha, sest on alati jäänud selliseks, noh, jutuks on ju, ja siis nüüd, millal ta käis 3 nädalat või 2 nädalat tagasi, et enne seda ta oli kirjutas meile siis, et jõu, kulge, ma tegelikult ka tahan tulla ja proovida ja vaatame, mis siin saab, ja siis me lihtsalt katsusimegi põhimõtteliselt vett lihtsalt, et nagu, mis siin toimub ja kuidas tal asjad on ja et väga mõnusat paar päev oli. Aga mis siis toimus? Mis siis välja tuli? Et ta võib kunagi midagi koos tulla? Jaa, 100%. Et ma arvan, et see on tegelikult meie loomingu algus alles. Aja küsimus, kui midagi tuleb. Jah, pigem tegelikult ausalt öeldes, jah. Et ma arvan, et meil see muusikaline klapp on täiesti olemas. Lihtsalt peab leidma selle aja, millal ta saaks ka tulla pikemalt, kuna ta on põhimõtteliselt kõige suurem artist praegu Soomes, siis tal suvel on keikasi rohkem kui päevi. Et jah. Mm.
Aga milline see Isaac, ma ei tea, kuidas seda öelda, milline ta päriselus on? Kas ta on see artist, et olen kuulus ja ma olen tegelikult teissugune või? Ta on nii kahe jalaga maa peal vend, et ma ütlengi, hästi intelligentne kutt ja ma arvan, et muusika räägib tema eest, et ongi hästi laia silmaringiga ja ta on nagu huvitav inimene, et on, temaga on tõesti nagu huvitav rääkida asjadest, et ta ei ole lihtsalt nagu praegu moderne maailma artistid on, et jaa raha ja mul on Gucci ja see on üli lahe vaata, mis nagu tegelikult üldse nagu loomingulises mõttes tegelikult mitte kedagi ei huvita, vaid ta muusika tegelikult ka on lahe, kõik see, mis tal välja on tulnud just soome keeles nüüd on minu stress. Ja noh, seda on näha, et ta teab, mida ta teeb. Ta nagu mõtleb nii äriliselt kui ka kunstiliselt ja seda on lahe vaadata. Aga kuidas sul endal soome keelega? Ma loodaks, et ma oskaks, eks ma lahe, aga nagu võibolla millalgi ma võtan seda isegi käppa. Et, no räägid eesti keelest, saad aru küll. Jah, täpselt, mingil moel sa saad ikkagi aru, mis dialoog on. Aga muusika tuleb peamiselt soome keeles? Sa mõtled isakunud? Jah, praegu küll, et ta on võtnud selle soomeskene ette. No muusikamaailmas on teame, et liigub palju erinevaid saladusi võibolla kindlasti, et kui ta nüüd siin Eestis käis, siis olite seal stuudioseinte vahel, et kas võrdlesite ka kuidagi, et mis toimub Soomes, mis toimub Eestis, mingisugused vahetasite nüüelda saladusi? Jah, jutud, mis jäävad stuudioseinte vahel. Ja. Midagi kindlasti, jah. Aga midagi mitte sellist dramaatilist, et pigem me uurisimegi, et kuidas siin artistid, ma ei tea, käituvad ja kuidas seal ja et kas seal on mingid sarnasusi või et kas keegi on käitunud siin natukene halvemini või mitte ja noh, teate küll, muusika jutt. Aga oli teil mingi tähtis konfidentsiaalsusleping, mingi punktid pandi kirja? Sellest ei räägi. Ma loodan, ma oleks lootnud, et see oleks nii olnud, aga ei. Aga miks lootnud, et kas nagu see ei ole siis tavapärane praktika? Ei, see oleks väga huvitav on, see oleks midagi enneolematud, aga ei olnud. No te tundute Isaaciga tegelikult, noh, nagu sa mainisid, et te olete nagu sarnased, siis te nagu välimused ka nagu olete sarnased, et kas oled sa ise tundnud või on keegi sul öelnud, et kuule, et te olete Isaaciga nagu tegelikult, olete nagu vennad peaaegu? Ei ole olnud, aga ma sain ise aru, et me oleme sarnased siis, kui me pärast stuudiopäevi chillisime, et kui me käsime, ma ei tea, õhtud söömas või lihtsalt elust rääkides, siis ma sain vähemalt aru, et meil on nagu väga selline, kuidas öelda, sarnane aru saama asjadest. Et see oli väga lahe, jah. See oli nii-öelda sõprus esimesest silmapilgust. Jah, täpselt. Aga muusikatööstusesse me nüüd süveneme ja sa päevalehes ütlesid eelmisel aastal, et Eestis on artistidel hästi lihtne ära tõusta, et kas võibolla suudaksid välja tuua kellegi, kes võibolla on silma paistud niimoodi, et kuule, see tüüp on nagu küll ära tõusnud või kas saab nagu niimoodi üldse? No nimesi ma ei maini, aga jah, kindlasti. Eesti kontekstis on päris keeruline see vist. Jah, sest konnadiik siiski siin ja ütlengi, kui üks inimene räägib midagi, siis juba kõik teised saavad ka teada sellest, et aga on need pigem võibolla see inimese profiil nagu siis paika panna, et milline ta on. Et kuidas ta käitub või? Jah, kuidas ja ta käitub, milline on ära tõusnud? No ongi see, et no lähed kellegi juurde ja esimest korda ütled tere, siis nad on mingi, sa juba tead, kes ma olen, no see vaib. Et ma ei ütle sul oma nime, sa tead seda. No põhimõtteliselt, mul on üks kindel kogemus tegelikult olnud ühel Eesti laulu äftekalse ja pärast seda ma tegin endale lubaduse, et ma ei tee mitte kunagi nii. Et see on isegi üks artist, vaid see oli ühe laulu produtsent, kes tuli mu juurde. Mis oli minu jaoks veel nagu rohkem üllatavam ja ta ei öelnud mulle enda nime, vaid ta oli ütles mitmendaga koha ta sai siin finaalis, mis oli nagu ma lihtsalt vaatsin talle otses võttes silma, oli nagu olgu, selge. Aga kas need ära tõusnud on pigem uustulnukud või just need, kes on oma aja siin Eestis juba nagu teinud? Kui lihtne see on ära tõusta, no, kiirad see käib? No ikka uustulnukad, need kes siin veteranid on, need ikka nii lihtsalt ära ei tõuse, et ma ei tea, ongi, olen siin Jaagub Kreemiga rääkinud, kõige lahedam kutt üldse, üli rahulik, teab, mis tahab. No, Sal Solleriga samamoodi, et kõik on sellised,
No ongi nagu vanad hinged ise vaata. See on nii naljakas, et ma arvan, et nemad vaatavad ka just seda, neid uusi tunnukaid, et süksid siblijad ja noh, teate küll vaata, et võtke rahulikumalt. Ja, et kindlasti just need, kes saavad oma esimese hiti kätte ja arvavad, et nad on nüüd kõige lahedamad vennad üldse. Aga kuidas vanemad artistid üldse suhtuvad noortesse selles mõttes, et noh, superstari saade jälle tuleb ja sealt tavaliselt ikka mõni artist Eesti muusikamaailmasse sukeldub, et kas nad on nagu... võtavad hea meelega nad vastu. Või skeptiliselt natuke näki? Mind isiklikult näiteks võeti alguses suht skeptiliselt vastu, kuna olin poiste bändis, on ju, siis see oli kõik sõike trillalla rohkem. Ja kus me nagu, kus mina vähemalt enda respekti hakkasin tundma, oligi eelmine aasta siis, kui oli rohkem, kui ma olin just rohkem logusi produtseerinud, kus et said aru, et ma ei ole lihtsalt nii öelda siis juke act, vaid et ma olen tegelikult ka selles muusikas sees, et ma tahan muusikas sees olla, et ma proovin muusikas ka intelligentne olla ja siis ma sain aru, et ma mingit respekti hakkasin saama, et vanemad artistid ja muusikud, kuigi kirjutajad tulid mu juurde ja nagu küsisid isegi mingil moel nõu, mis oli minu jaoks nagu väga huvitav, et kui nii noorelt generatsioonid küsida, et lahe nagu, aga jah, see võtab aega, et sa pead tõesti näitama, et sa oled siin selle mõttega, et sa tahad nagu viia muusikat, Eesti muusikat edasi. Ja. Ma korra küsin, et kuidas see üldpilt nagu on, et mul osad tuttavad on rääkinud nagu, et Eestis on nagu kõik artistid ära tõusnud, et siin on nii vähe nagu neid, kes on nagu normaalseks nagu jäänud, siis ma nagu mõtlen, et kas see asi on nagu kardinaalselt nagu nii hull või ei. Kuidas see välja näeb tegelikult? Võibolla see on inimese enda isiklik vaatepilt sellest, ja. Et ülevõivendatud. Jah, kindlalt, et ikka ütlen ausalt, siis ma arvan, et 89% artistidest on ikka nagu, väga normaalsed inimesed ja ma ei tea, võibolla see oleneb ka sellest, et sul on võibolla vaata mugavam rääkida teise artistiga, et kui sa nagu, kui nad on samas nagu selles, samal teekonnal sinuga, siis sa nagu saadki lihtsamini avada end, kui nagu, noh, kui ma räägin, et kellegi teise suurem artistiga räägid vaata. Väga keeruline on nagu selles suhtes, et kui mingi artist ei vaata sulle korra otsa, et siis sa teed juba oma terevused, et selgelt on ülbäinud, et niimoodi päris ei saa ikkagi. See on pigem ikka sotsiaalne ärevus ja inimesed ikkagi hoiavad ennast mingil moel ju nagu hoiavadki end teistest natukene ka eemale, et see on üli loomulik, aga ei, ma ütlen ausalt, see on tegelikult ikkagi rariteet, kui ma siin Eestis näen, et keegi on ülbik tõesti, et jah. No tulles muusika tegemise juurde tagasi, siis sa oled öelnud, et TikTok kuidagi manipuleerib nende lauludega ja et see algoritme, noh, et produtsendid proovivad seda algoritmi ära kasutada, et oma mingid kindlaid soundi pushida nagu, et selgita äkki, et kuidas see TikTok nüüd siis muusika maailma nii palju mõjutab? No mul on endal üks isiklik näide, kus üks lugu või üks remix läks siis viraalseks Eestis. Ma tegin Nexus hingetunast, tegin ühe siis sellise UK trilli remixi, millel on TikTokis vist peaaegu 500 videot. Ja ma mäletan, kuidas ma ei mäleta, kellel see lugu tuli, ma ei mäleta, kas oli Elina Born või keegi sellest. Ma panime samal päeval ma panin selle SoundCloudi remixi, ta pani YouTube'i enda loo ja ma tekitasin 3 päevaga rohkem SoundCloudi striime, kui ta YouTube'is vaatamisi tegi ja siis ma sain see hetk aru, et issand, mis asi see TikTok on tegelikult, et kui lollilt sa saad mingi asja nagu suureks teha ja kui lihtsalt see tegelikult võib juhtuda, aga samas see on nagu rariteet, et see juhtub ja eriti Eestis, kuna Eestis ei ole veel meil õieti kontorit, mis siis seda nagu algoritmi veel rohkem kuidagi nagu ägendaks, et kui me oleks rohkem Kesk-Euroopas, siis ka Eestis tulnud ingliskeelne muusika jõuaks kaugemale. Aga kuidas seal Kesk-Euroopas siis miks seal just paremini läheb või kuidas see seal siis teistmoodi ta on terve seal sul on auditooriumi rohkem ja, ta on nagu algoritmi keskel, nagu, mis Euroopas toimub ja noh, oletamegi, kui sa oleksid USAs või Torontos või kuskil seal, siis see töötab veel täiesti teistmoodi, et Eesti on, jah, me oleme nii väike riik, et me jõuame kõikide need asjadega natukene hiljem kaasa ka, et Soome on väga hea selline riik, kellele üles vaadata.
Aga nüüd siin on ju räägitud ka, et TikTok on ju no, Hiina app ja et seal jälgitakse, kogutakse andmeid ja riigitöötajad oma telefonisse hoida ei saa, et kuidas siis, mis siis saab, kui Eestis TikTok keelustatakse või no, kuidagi see kaob? Kui suur see, kaotus see jah, on meile? Kui suur kaotus see muusikutööstusel on? See aasta ma tunnen, et oleks väga suur, et ikka sõike peaaegu pool kaoks ära kindlasti, et kui sõike 30-40% turundusest lihtsalt hähtuks. Mis on tegelikult päris jube, kui mõelda, et kuhu me jõudnud oleme. Et, meil on vaja, nii palju sõltume nagu sellest. Ja, et meil on vaja teha neid 7-8 sekundilise videoid ja panna sinna skriini peale, et ära veel scrolli alla, vaata, mis meil lugu välja tuleb. No mingid sellised asjad vaata, et sa mõtled, et issand, et sa pead inimesele nagu reaalselt ette söötma seda on ju. Samas ma saan aru, see on trend ja see töötab üle maailmselt. Ja, aga see on tegelikult ka natuke, kui sa mõtled selle peale, see on päris jube. Palju sa ise TikToki kasutad, kas sa teed oma tööasjad ära ja siis rohkem ei vaata või? Ei ikka, ma ikka... Jääd kinni ikka ka. Ikka jah, loomulikult. Mul on praegu mingi trend tekinud TikTokis, kus ma hakkan nagu täispikki filme vaatama. Kus juures sama? Ja see on väga rits. Et seal on see, et üks nagu see üks osa, siis sa yeah. lähed edasi kogu yeah. aeg. Yeah. Ja on üks kindel seriaal The Good Doctor, mis on nagu yeah. nii rits lihtsalt. Ja sa jäädki vaatama seda, sa lihtsalt et üks hetk saad mingi pool tundi möödas. Et sama hästi tegelikult oleks võinud ka võtta nagu lahti Netflixi ja sealt vaadata. Aga sa oled TikTokis selle jaoks. Ja teadsite, et TikToki searchi, ehk et seda search baari ülevalt, on ju, otsingu baari, kasutatakse rohkem kui Googlit nüüd. Inimesed otsivad sealt rohkem informatsiooni kui Googlist. Et kuidas midagi küpsetada, et siis panen TikToki? Ja, see on huvitav, sest okay. mina ise otsinud ei ole. Ma olen alati vaadanud, ei, mis nagu ette söödetakse. Ma otsinud olen väga vähe. Aga ma olen ennast pannud tähele, et ma olen ka hakkanud otsima asju sealt. Nagu uus oletame, trend. Ja, aga see ongi, see, ma just vaatsin mingit analüütilist videot sellest ja ongi, ma olen ka isiklikult ise näinud seda, et ma olen mingi otsin mingit passi soundi näiteks produtseerimises. Ja ma olengi, et kuidas ma teen seda. Ja ma panen selle TikToki search, sest ma tean, et inimesed on teinud tutoriale neist. Ja siis see ongi, nüüd ma olen, see ongi nagu uus reaalsus mingil moel, et me saame ka sellest äppist informatsiooni juba, mis on ka nagu päris haige. No tulles see muusika tegemise juurde tagasi, siis sa oled nimetanud neid hitte, mis tõesti nagu saavad, noh, kui kuulatakse ja raadiod mängivad neid relevantsuslauludeks, ehk lauludeks, mida mängitakse raadios, mis tekitavad artist ümber kõmu, aga mis ei ole artistile just võibolla kõige omasem. Et kui palju sa oma selles produtseerimise töös puutud kokku selliste eetiliste konfliktidega, et võt, ma tean, et need komponendid võivad teha selle loo hitiks, aga tegelikult artist ütleb, et mina ei taha neid. No see ongi täiesti maitse küsimus, et võingi lihtsalt mingi näite tuua, mida tegelikult ei ole juhtunud, aga oletame, et Jüri Pootsman tuleb mu juurde, ütleb, et tahab disko lugu teha ja siis ma tean, noh, enda maitse järgi ma tean, mis töötaks, mis teeks sellest loost nii-öelda selle mingi hiti soundi või mis iganes on ja aga näiteks Jürile ei meeldi see, siis ma aksepteeringi seda, et saab ka teistmoodi teha hitte, sest meil ei ole sellist asja nagu hiti valem. Sellist valemat pole olemas. Me ei tea kunagi, mis lugu läheb suureks, mis jääb vaikseks. Et see sükki nagu, kui sa öelda, eetiliselt vist otseselt nagu ette ei tule, see ongi pigem selline, kui sa oled hea produtsent, mis mulle öeldi vähemalt, esimene asi, sa pead oma ego jätma ukse taha. Sa ei saa minna sinna ruumi niimoodi, et sa hakkad enda arvamust peale lükkama seda pärast, et artist on kuningas. Ja sa pead tema järgi tegema asju. Et minu arust selle kaudu tulevadki tavaliselt need hitid, kus sa tunned, et see ongi selline loominguline. See on lihtsalt, et saad kokku ja sa teed loomingut. See ei ole mingi, ma tahan seda teha ja sa ei taha teha seda ja siis me oleme ülitülli. Nagu see looming ei saagi nii käia. See peab lihtne olema. Aga, et saagi koostöö ikkagi. Jah, aga kas sa oskad kuidagi niimoodi võrrelda, et no, sa oled ise ka ju kirjutanud laule ja seda laulnud ka, näiteks Eesti laul Kismi on ju. Aga kui nüüd keegi teine teeb laulu sulle näiteks, kuidas see võrdlus on? Kas kui on... keegi teine teeb mulle laulu või? No, ütleb, et tavai hakka laulma. Niimoodi mul ei olegi. Sest paljud on öelnud, paljud artistid on öelnud, et ma ei taha enam olla, ma tahan ise loomingus sees olla, et ma ei taha olla see, kes laulab.
võib-olla see ongi üks suurimaid privileeg, et ma ei ole kunagi olnud sellises olukorras, et kus mulle tehakse täiesti algusest lõpuni mingi laul. Et produtseeritakse mulle laule küll, aga ma olen alati kas sõnaliselt või meloodiliselt selles sees, et ma ei ole ühtegi lugu välja andnud niimoodi, kus ma ei oleks ise selles nagu sees olnud. Et, aga sul ei ole mingi artist öelnud, et kuule, ei, seda ma ei taha. Ei, loomulikult on, 100%, seda juhtub väga palju. Et ütleme ausalt, siis valetame, et ma teen, ma arvan, aastas keskmiselt 200 ideed ja nendest välja tulevad 10%, 20, 25, et see ongi, seda eid on väga palju muusikas ja see on üli okei, sellepärast läbi selles, et tegelikult ka õpid. Ja ma olen hästi sellega, seda usku, et sa pead midagi tegema vähemalt 10 000 tundi, et jõuda sinna, et sa saad öelda, et sa oled ka reaalselt hea selles. Et niimoodi see, need tunnid tulevadki, et alati ei saagi hästi minna. Aga räägime rahast ka. kui hästi muusika produtseerimine ikkagi sisse toob, et kas sellega elab hästi ära või elab väga hästi ära? No tegelikult see olenebki, kui relevantne produtsent sa oled mingil hetkel. Et eelmine aasta võin ausult öelda, et läks väga hästi. Et meil oli nii-öelda hiilga aeg. Mis siis? No, mis tähendab hästi? No ikka mingi mitukend lugu tuli välja. Nii. Et selle pealt me saame iga produktsiooni pealt saame raha. Et no ma ei tea, kas ma teen Kevini kui kellegiga või teen üksi, noh need rahad nagu veits ka olenevad, on ju. Aga ongi, me kuidagi siin koos Far Musicuga mu enda, nagu meie kirjastusega me oleme ikka hakkanud tegema asju Eestis õieti, hästi professionaalsel tasandil ja ma tunnen, et meil on tõesti kõige parem nagu muusikaline tiim Eestis ja läbi nende ma olengi saanud need võimalused ka tegelikult, et kus ma olen saanud ennast näidata ja et mida ma oskan. Ja ma ütlengi ausalt siis Eestis ma tegelikult mitte selles mõttes, et ma ei tahaks produtseerida, vaid ma tahan välismaale rohkem hakata tegema, kas või Soome ja tegelikult nagu unistus on siiski minna Torontosse. Et seal on ikka, seal on, ma armastan R&B-d ja souli ja seda muusikat tehakse seal, aga tagasi tulles produtseerimisega saab teenida, aga mingi hetk sa pead ka hakkama leidma teisi võimalusi. Pead arvestama sellega, et see on Eestistest. Kas need raadiokuulamised ka mõjutavad kuidagi, kui palju raadiot mängivad? No need on kopikad Eestis. Et kui sul on, jah, sa saad küll autorlust sellest, et sa oled loomingus sees olnud, aga ma ütlen, Eestis sa tegelikult nagu otseselt väga ei teeni sellega. Et see on selline väike lisarahaliselt. Aga liigume nüüd tagasi siis natukene ajas vanadesse headesse aegadesse, Beyond aegadesse, et mis on siis nimetatud, mida on nimetatud Eesti oma One Directioniks ja Stig Rastadit kokku pani. Kas te sobisid oma vahel kokku või tekkis ka selliseid hõõrdumisi sellepärast, et kuidagi pidi juba end ka lahku minema? Me oleme siiani väga head sõbrad ja ma arvan, et alguses me saime väga hästi läbi, aga kui me natuke vanemaks saime ja me olime selle tähelepanu keskel, siis mingi hetk meil hakkas lihtsalt tekema nii palju erinevaid arvamusi, et kuidas see bänd peaks edasi minema, mida nad peaksid tegema ja siis me saime aru, et võib-olla pole just kõige parem aeg selleks, et me veits tundsime, et võib-olla kui me niimoodi edasi lähme, siis bänd võib nagu piinlikult alla mäge minna, et me pigem etsime sellele hea reputatsiooni ja lihtsalt hakkasime kõike muud tegema. Teil kõigil olid omad egod? Jah. Omad arvused? Ütleme ausalt, siis see hetk oli see, kus ma nagu tundsin, et võib-olla me olime need siblijad, et jah. Aga tulete te kunagi kokku veel, olete te tulnud kokku? Me saame väga hästi läbi, me oleme treffand ikka mitmeid kordi pärast seda, kui me lahku läksime. Nad on tegelikult ka head sõbrad mul. Ja eks näis, mis tulevik toob. Tuleb Abba plaat 50 aastat hiljem. Kunagi hiljem tulete veel lavale tagasi. Ja Abba liikumise me teeme kindlasti ära. Jah. No mina mäletan, et minu, kui ma olin äkki 7. klassis, siis minu klassiõed kantsid teie pusasid ja teile oli vist teisi mörtsi asju ka ja täitsa nutsid, kui nagu teie kontserdile said. Mis tunne siis sul endal oli selle tohutud tüdrukute masside keskel olla? Ja olla sise 15-16 või kuskil seal kandis. Okei, oli selles mõttes, et ma arvan, et mul ei olnud mingit sellist traumeerivat kogemust see aeg. Et kõik oli väga tore,
paar võib-olla sellist võib-olla liiga superfänni oli meil, mis oli jumal okei. Okay. Kuidas nad siis superlid? No ikka otsisid informatsiooni ja veits jälitasid ja ma mingi aeg ikka kuskil kesklinnas Viru keskuses ja Solarises oli ikka päris jõhker käia, et see oli tegelikult ka nagu mingil moel see oli ikka väga ahistav, aga see oli ka nagu okei, okay, sest ja tulid siis ikkagi ligi kohe. Ja kohe pildid ja markerid ja kõik asjad, et see oli nagu, see oli lahe, aga samas mingi hetk see oli nagu, kuidas öelda, sotsiaalselt üliväsitav. Et ühed ja samad näod kogu aeg tulevad, jah? Kus nagu jah, mingil moel jah, et nad teadsid, nagu ma ei saanud aru, kas ei tekkis mingi rutiin, kus nad teadsid, kus me kuskil käime või mis iganes on, ja. Aga jah, et see oli nagu sõike lahe, nagu tegelikult oli väga lahe aeg. Aga jah, muidu üleüldiselt see nagu, kus öelda, see fännlus oli meil väga tore, sest meil oli tegelikult ka väga hea fännibas. No kas DM-id olid siis ka sellised võibolla abielusoove täis? Et, abielusoove ei olnud, aga... aga midagi aga oli? No täpselt oligi nii, et hakkame suhtlema, küsimärk, ja kool on tee lõppu ja... Et selliseid oli, et mit, nagu selliseid pick-up line väga ei olnud. Et, no tänapäeval sellega enam ei vea üldse kaugele, kui ei, sa niimoodi kirjutad alustad. Ei. Nüüd sa pead olema ikka, kus öelda, pead ikka näitama huvi. Ja. Aga ma just scrollisin mingi päev TikToki, ma jäin selline termin nagu jäi silma inglise keeles nagu gruupi, kes siis peaks olema noor naine, kelle eesmärk on olla seksuaalvahekorras bändi liikmetega. Et kas selline termin tuleb sulle tuttav ette ja kas Eestis oled tähele pannud, et meil selliseid on ka? No jah, gruupi on olnud relevantne sõna siin juba aasta paar ka USA räppis ja gruupi ei pea olema ainult bändiliikmetega seoses, vaid ta ongi siis see, nagu, ei tea, kas te teate sellist terminit nagu pick me girl või? Olen nagu kuulnud. See on nagu see, et kes nagu tahabki olla... Vali mind, jah, vali mind, vaata, ja neid on palju. Et Eestis ma niimoodi bändiga ei oska öelda. Kindlasti ma oskaks öelda mingites jalkatiimides või nagu sellistes rohkem on neid nagu ikka normaalselt. Aga jah, see on asi, mis on olnud kogu aeg siin ja ma olen õnnelik, et sellel on termin gruupi. Nüüd hiljuti vist on see tulnud, ma ei tea, et kogu aeg teda vist ei ole olnud. No tol ajal, no sa nagu ütlesid ka, et neid jälitajaid oli ja nii ja ilmselt käisid mingi 10 tüdrukuga kohtamas ka, et nende ära rääkimisega ilmselt probleemi tulnud, et piisas vist heist. Mina olen olnud õnneks nendes sellistes aegades väga korralik, et tegelikult ma olin terve oma poistebändi ajal, ma olin suhtes. Et ma olen sellist, kuidas öelda, sarvede... Ei tekinud kiusatuski. Jah, ja ma ei ole ka tegelikult selline inimene väga, kes niimoodi, kuidas öelda, kasutaks seda ringikäimisvõimalust. Ma ei olegi, mu iseloom ei olegi reaalselt selline. Et loomulikult nagu mingil moel see nagu tähelepanu oli tore, aga ma ei lastud ennast heidutada sellest üldse. No, vahepeal me kuuleme ühte huvitavat publiku klippi. Kuuleme, mis see tuleb. Aga te olete ju väga noore, kuidas te niimoodi jõuate siis kooli kõrvalt singleid välja anda? Siin üritustel käia esineda, kas kool ei jää niimoodi unarusse? No peab lihtsalt väga palju vaeva nägema ja... Peab just kokku võtma kindlasti. Ma arvan, et no praegu nüüd suvi oli lõbus, aga nüüd tuleb jälle kuidagi koolivaimalus saada ja ma arvan, et meil ei ole kellegi probleemi sellega. No, mis aeg see oli niimoodi 2015 kuni 2017? Tähelepanel kuuleja sai ka küsijast aru, kes ja, küsis ja, küsimusi. Ma mäletan täpselt seda. Tundsid oma ära. Ja. Sul oli kõige väiksem äänsel vist või? Ja. Oi jummel. Nüüd on nagu asi muutunud, et nüüd enam nii napi sõnaline ei ole. Issand, ja ei, mul tuli täpselt lihtsalt pilt. Pilt tuli ka ette. Ja. Oota, küsimus oli mis nüüd? Et mis aeg see... Ma ei tea, 2015-2017. No see oli nagu hoopis eraldi aja, kus oli see YouTuberite ajastu ja... Weekendi festival ja kõik skinny jeansid ja... Kuidas oli kasvada nagu üles sellises ajajärgus? Mitte, et me ei oleks teisele ajal üles kasvanud. Ma ei tea, mulle täiega meeldis see aeg, minu arvast see oli nagu mingi kuldaeg. Nagu... Aga seda kutsutaksegi, kõik kutsuvadki seda kuldaeg, et see oli nagu mingi eriline aeg ikkagi. Jah, oligi, nagu ma praegu mõtlen, siis nagu... Muru oli nii palju rohelisem see aeg või nagu ma ei oska öelda, nagu
kuidagi kõik oli eufoorilisem, aga väga hektiline aeg tegelikult, nagu väga-väga hektiline aeg. Koolist koju ei saanudki veel koori proovist otse bändi proovi, siis mingid meediakoolitused tagasi koju magama kell 8 ülesse ja niimoodi ma paningi terve põhimõtteliselt põhikooli viimased klassid pluss veel gümnaasium. Ma isegi ei julge öelda, kui palju ma puudusin gümnaasiumist, sest see ei ole normaalne. Aga ma lõpetasin... Tagantjärgi on piinlik veega, et see ikkagi midagi... Ma lihtsalt loodan, et nagu õpetajad said aru must ja nad nagu... Ei vaadanud, et laseb üle kogu aeg, siin teeb midagi oli, muud. Tegelikult oligi, ma tegelesin reaalselt kirega kogu aeg. Nii. Et jah, see 2015-2017, oi weekendi... Nagu ma ei olnud veel täisealine ka ja kõik oli nii palju huvitavam ja lahe oli. Aga kuidas sa selles ajas suureks kasvasid või kuidas see aeg sinu jaoks läbi sai, et meenub sul mõni lugu, nagu selles mõttes mingi lugu enda elust, kus sa said aru, et okei, okay, nüüd ma olen nagu suureks saanud ja kuidagi see on nagu minevik. Ma ei tea, võib-olla nüüd aasta paariga ma olen nagu lihtsalt ise rahulikumaks jäänud. Et ma ei lähe iga asjaga kaasa, ei tee igat lollust kaasa, et siuke pigem juba saan aru, mis mulle endale nagu parem on ja seda ma nüüd teengi, et võib-olla sellest ma olengi aru saanud, et ma natuke täiskasvanikum oleks tegelikult, mida ma räägin, ma olen 21, ma tegelikult ei tea nagu põhimõtteliselt mitte midagi veel on ja lapsed veel kõik ja reaalselt kõik on lapsed veel ja aga jah, see minu arust nüüd tõnaselt 18-19 aastat need ma ajatan, kui see 18 sai ma mingi jõõ Nüüd hakkab pihta. Nüüd hakkab pihta vaata. Nüüd on üli, kõik läheb üli mingi raskeks ja mingi, noh, ma olen täiskasvanud, ma olen mees, on ja. Jep, täiega nagu. Ja, aga kui ma 18 sain, siis ma tegin kohenda esimese tatoveeringu samal päeval. Ja nii siis... See oli esimene siis? Või? Ja paljuks neid, palju neid üüd on juba kokku? Mingi 20 peaga, et mul käsi on nüüd täis. Aga jah, ma emps ütles, et enne ei tee kui 18 saad. Ja siis, kui enagi esimest, olin, oh, päris lahe. Et ja siis ma tundsin, et ma olen täiskasvanuga. No viimane küsimus sellest Beyond ajast veel, et ma lasin seda teie kõige kuulsamat laulu, see So Alive, oma 14-aastasele õele ja küsin, kas ta teab seda lugu. Mm-hmm. Siis ta ütles, et oi, lugu on kuulnud. Ma küsin, kas ta Beyondi teab. Ta ütles, et ei. Et ikkagi siin 6 aastaga umbes on uus generatsioon peale tulnud, et on sul kahju ka, et selle bändiga läks nagu läks ja nüüd nad on kuskil arhiivis, et meil on fännid ja lood. Aga meie generatsioon teab. No meie teame, jah. Minu arvast see on just lahe, et ma nagu olen näinud ka, või nagu kuidas öelda, et me oleme üles koos kasvanud, on ju. Meil on Villemiga üks üks peosari, Frat, mida me T3-s teeme ja Villem paneb meelega kogu aeg selle laulu käimusel. Ja kuna see ongi nagu meie vanusegruppi jaoks põhimõtteliselt tehtud video on ju, siis kõik nii räigelt hakkavad laulma ka, nagu kaasa laulma seda ja seda on nii naljakas vaadata, et ongi 20 aastased laulavad nüüd, kui sai enne mingi 3. Aga see ongi lapsepõlve lugu selles mõttes. Jaa, jumal lahe vaata, et ongi nagu, meil ongi see pidu ongi nagu nostalgia peale ehitatud ja jah, see on lahe lihtsalt, et ongi, et me kasvame kõik koos ülesse kuidagi. Sa oled öelnud, et su esimene suudus oli klassi aega ja noh, et Eesti laulus olid ka sellise looga nagu Kiss Me, väga otsekohene pealkiri. Et kui palju sulle kaaslane üldse juurde annab, et kas sa oled pigem väga otsusekindel, tead ise või vajad just kõrval inimest, kes suunab sind? Tuge nii-öelda. Mul on tuge kindlalt vaja või ma tunnen, et ma olen hästi suhte inimene, et ma ütlengi, ma ei ole väga selline ringi käija, et mul ei ole otseselt vaja nagu otsustajat, vaid pigem lihtsalt ongi keegi, kellele ma saan alati toetuda ja lihtsalt aega koos veeta. Et ma tunnen, et eriti sellises eas, kui sul on inimene, kes reaalselt saab sust aru ja kes ka toetab sind, see on üks kõige ilusamaid asju üldse. Ja väga paljud nagu ei väärtusta seda, just noore seas ka nagu suhtes olemist, et meil on see trend tekinud, et... No aga kõik noored ka ei oska vaata ja, suhtes olla, see on teine asi juba. Aga minu arust ma tunnen, kuidas meil meedias hästi palju rõhutatakse seda, et aah, et sa oled noor, hot boy summer, hot girl summer, vaata, noh, kõik see... Ma üldse kuidagi ei seostu sellega. No, kui sa oled rääkinud, et sa selline pereinimene oled, siis et... Mm-hmm.
millal siis pere lood, millal tuleb abielu, oma kodu ja... Laps. Millal... Oi, sellega läheb nüüd on aega. Nagu kõik küsimused kohe letti, kui juba pere inimene oled. Sellega läheb aega kindlasti. Ma ausalt ütlen, et järgmise 5-6 aasta jooksul seda kindlasti ei juhtu veel. Et ma tunnen, et mul on nii palju... 30-ndate veel... Jah, ma arvan küll, jah. Et mul on nii palju teha veel. Ja ma tunnen, et ma praegu pean siiski orienteeruma ise endale ja... Ma ei tea, pereloomine on nii suur vastutus, et ma ei suuda isegi selle peale mõelda praegu veel. Et... Aga oled sa kunagi mõelnud, et, et mingid aastad lähevad mööda, et siis on mul merevaatega kodu, siis tore naine ja siis kaks last. Ja... See on kindlasti, ma arvan, et see ongi üks, kuidas öelda, üks võitelus, kui sa oled jõudnud sinna, et sa saadki pere luua, et sa saadki kuskil... Kui sa olid mitte nagu pensionile minna, aga nagu, et sa nagu settelidki maha kellegiga ja et ongi see aeg, kus sa nüüd saadki orienteeruda kõigele muule peale karjääri, et ma olen hästi seda usku, et ma praegu isiklikult järgmised 10 aastat vähemalt ma panen hambad ristis. Ma proovin kõike teha selle nimel, et mul karjääriga läheks hästi. Ma tahan teha midagi väga suurt maailmas. Eks näis, kuidas sellega läheb ja siis võtta rahulikult pere merevaatega viimsisse maja. No ikkagi kõik on välja planeeritud, ikkagi kuhu tuleb. Ja. Aga kunagi sa mainisid ühes teist podcastis, et kutid nagu ei kipu üldse jagama enda probleeme ja tõenäoliselt on selline 95% meestel see, et ei nagu java ennast ja psühholoogi juures ei käi. Kas sul on endal mingisugused sellised muresid ette tulnud ja kuidas sa nagu ise oled lahendada neid püüdnud? Et kas sa kuulud selle nagu 5% sisse, kes ikkagi nagu lahendab neid muresid? Jaa, no ma olen ikka pidev käija või noh, külastaja siis psühholoogide juures ja tera... Patsient, mm-hmm. Et ma tunnen, et see annab minu isiksusele nii palju rohkem juurde, et ma oskan ennast väljendada, ma julgen ennast väljendada, ma julgen tunda emotsioone, mida väga paljud kutid üldse ei oska ja seda on ka näha mu sõprade, nagu parimate sõprade juures, et lihtsalt nagu kuidagi see osa on jäänud neil puudu ja kriitilistes olukordades see on nagu halb, sest ongi nad ei oska mingites kriisiolukordades üldse käituda ja ma ei tea, ongi kui peabki natuke rohkem emotsionaalne olema või välja laskma neid emotsioone endas, siis nad ei oska teha seda, sest nad ei ole õppinud seda ja nad ei, nagu poistele ei õpetatagi seda ja mina koolis tundsin seda ka, ma käisin VHK-s, meid oli 30 kutti oli klassis põhikoolis, ehk et meil ei olnud tüdrukuid ja Võt seal on juba siis see tunne, et seal, et sa ei saa väga ennast avada emotsionaalselt, sest kõik teised kutid arvavad, et sa oled nõrk kohe. See nõrk, nagu ongi, see läks nagu nõrkus. Ja ma proovin, ma olen nii palju enda sõpradele seda nagu sisestanud, et see on nagu üli okei ja peabki olema emotsionaalsem. Ja see, niimoodi sa tegelikult saad ka meheks. Niimoodi sa nagu õpidki kontrollima enda emotsioone. Et jah, see on asi, mis mind... puudutab palju. Kas sa tahad avaldada, mis mured sul on olnud? Kas need on pigem karjääri mõtted või... Need on, mul on ärevushood, mul on sundmõtted, mul on ADHD, mitte lihtsalt see, et ma olen TikTokist lugenud, et mul ADHD on, vaid mul tegelikult ka on nagu ATH. Ja siis mul on, ma ütlengi, mul on ikka väga tugevad ärevusood olnud, kui ma olin mingi 13-14, siis hakkasidki need pihta, siiani need löövad vahepeal välja, ka kindlasti olen mingil mõel depressiivne olnud, aga see ongi õpetanud mind olema, nagu ma praegu olen, et ma tunnen, et ma enda emotsioonide mõttes olen intelligentne, et ma tean, kuidas käituda, kui kriisi olukord tekib. Et jah, mul kindlasti on palju probleeme, aga ma olen suutnud endaga, kuidas öelda, kasus käia. No liigume korra siit, vahetame hoopis täiesti teissugust teemat. Meil on praegu poliitika siin Eestis päris tuline. Kui palju sa ise jälgid poliitikat riigikogus toimuvat uut valitsust? Ma nagu vaatsin seda siis, kui need valimised toimusid ja ma ütlen ausalt teile, pärast seda ma ei ole viitsinud vaadata. Mitte midagi enam, nagu ma lähen Delfis, mis toimub, nagu mul tulevad need notificationid kogu aeg vaata.
ja ma lihtsalt ei jaksa vaadata, sest natukene lastaed, nii palju kui ma olen aru saanud. No TikTokis ka scrollid, siis viskab kaik mingisugust no, videoid. Reaalselt, no üks kindel see, kus ei, saad aru, ma, mulle, see ei mahtu mulle pähe, kuidas Martin Helme lihtsalt vastu lauda hakkas põrmi. Mõtlesin, kas see on tegelt ka meil riigis toimub selline asi või? Ja no mõtlengi, mul tekib stress, kui ma vaatan neid asju. Ja et see ei tundu nagu reaalne? Jah, tegelikult ka minu on nagu mingi mängufilm või ma ei tea, meil teaks kirgede torme Eestis või nagu mis vaib see on. Papred ilused. No, reaalselt nagu. Ja sellepärast ma ei jälgigi väga seda, et ma, nagu mingil maal kindlasti tean midagi, kui mingid suuremad sündmused on, on ju. Seda sõda ma jälgisin lihtsalt ulmeliselt palju alguses. Aga jah, praegu seda Eesti poliitikat ma ei jääksa. Aga kas sul on ka nagu sõbrad tuttavad, kes ütlevad samalt, et ei jaksagi sellega nagu sammu pidada? Et... See on väga paljud, kes meil on tegelikult ka selles nagu sees või nagu peavadki seda jälgima. Mõnedist ütlevad, et see ei ole reaalne tegelikult, mis toimub nagu. Et need ka ei jaksa. Lastajad. No siis me saamegi üldistada, et noored ei jaksa seda jama vaadata, et aitab küll. Ja, aga ma korra küsin ikkagi konkreetselt, et mis sa arvad maksutõusust ja abielu võrdsusest? No abielu võrdsus on täielik ingliskeeles minu arust no-brainer. See peaks ammu pidanud olema juba Eestis, sest minu arust see on nagu samm sinna poole, et me saame ka olla reaalselt modernsem riik. Maksutõusust tehku. Automaks tehku. Automaksu pole, on vist Eesti on vist viimane riik, kus ei ole automaks, on ju. Loogiline asi. Loogiline asi. Ja see, mis see maksutõus oli, 2% või 3% või? 2%. Wow, rets. Tegelikult nagu, kui nad tegelikult ka vajad tõsta seda, selles mõttes ma usaldan meie riiki nagu. Ma tean, et nad teevad asju nagu väga positiiv, või noh, heal nimel on ju. Ja seda on näha olnud viimase 10 aasta jooksul, et me tegelikult oleme ainult nagu tõusutrendis, mida me siin teeme. Ja näiteks kas või see, mis praegu siin Ahtri tänaval toimub, see trammi liin on ju. On tõesti, liiklus on täiesti pekkis on ju, aga ma tean, et see lõppude lõpuks on sama asi nagu meil reidi teega oli, et kõik ei alguses issand, miks nad teevad selle siia. Puud võtavad maha ja kõik. Ja siis pärast nad on mingi appi kõige parem asi, mis siin Tallinna liikluses juhtunud on. Ja ma arvan, et täpselt sama asi on ka siin sellega. Liikudes nüüd korra veel tagasi. Su pere on ka musikaalne, näiteks õde on manager paljudel Eesti artistidel. Et kui paljude, kas te olete koos ka musitseerinud kuidagi ja lastena kuidagi võistelnud, et kes paremini muusikat teeb või? Ja. Loomulikult on, ja. Aga mu õde ei ole kunagi olnud loominguline. Ta on alati olnud... ta ei ole olnud see, kes kirjutab laule. Ta on alati olnud hästi tehniline muusikas. Ta on täielik geenius tehnilises osas. Solfeggiod, ma ei tea, kõik sellised, no ongi tehniline aspekt muusikas. Ta oleks nagu räme matemaatik ja ma oleks lihtsalt nagu, Mattiast ei saaks mitte midagi aru ja mulle meeldib maalida. Ma olen täpselt selline vend nagu muusikas. Et mu õde tegelikult panigi mind laulma üldse. Tema pärast ma hakkasin Instagrami coverit panema, sellepärast mul tekiski see Beyondi võimalus, et tegelikult mu õde on minu nagu muusikakarjääri siis nagu see alguspunkt. Ta on, aga tõesti, mu õest ma võin kinnisilm öelda üks tegelikult vist Eesti kõige nagu tehniliselt intelligentsem muusik. Mis see tähendab tehniliselt? No, ongi, nagu... Oletame, oskab õpetada muusika, koori. Tehnika. Oskab õpetada näiteks, ta tegi vokaalansambleid, ta kirjutas välja seadeid, et nagu, no, kõik see osa, et nagu, ma ei tea, ma ei oska rohkem. Kõik, mis see nootidega ja, nagu see on selle sõnaga. Kõik see, ja et oskab hääleseadet teha inimestele, kõik, mis seal poolt puudub, on ta tõesti kõige parem. Ja ta käis Inglismaal ülikoolis 4 aastat, õppis seda sama asja ja ta tulemused olid läbi lae, et ta on üliandekas ja me oleme saanud selle reaalselt enda emalt isalt. Aga oli sul ka ülikooli mõtteid või oli kuidagi see muusika elu oli juba nii sees? Et käisin nagu... 3 kuud Inglismaal Manchesteris samas koolis, kus mu õde käis, aga mu õde oli natukene teises kus öelda, suunas, ta oli nagu pop jazzi peal ja ma olin pop muusikaproduktsioon. Üli pikalt võttis aega, et sinna sisse saada. Ma ei mäleta, kas see oli tegelikult ka mingi 7 või 6 vooru. Ja kui ma sinna jõudsin, ma sain aru, et
praegu ma küll ei taha olla siin, et no lihtsalt topan nagu. Ja siis tulin ära, ütlesin ausalt ja siis tegin siin asju edasi. Kui ma küsin niimoodi filosoofiliselt, siis kuhu see muusikatööstus võib nüüd siin lähiaastatel liikuda, sest AI võtab nagu vaikselt meil kõike üle, et kas sa ei karda vahel, et ühel hetkel AI teebki lood valmis ja need saavad hitideks ja sest seal on siis genereeritud, mis peab olema ja sinu töö on nagu... Ma arvan, et lõppude lõpuks need võivad kindlasti aidata ja ägendada ja mingil moel ka konkureerida meiega, aga kunst on kunst ja kunst on nii inim individuaalist tekkinud. Et seda ma arvan, et seda muu, nagu, kuidas öelda, seda katta otseselt ei saa. Ja loomulikult praegu no, kõige suurem AI probleem, nagu koht, kus praegu AI probleem on, on siis noh, kunst on ja. Et cover arte tehakse rohkem AI-ga, muusikavideosid tehakse rohkem AI-ga, aga lõppude lõpuks on ikkagi see, et... Inimest ei saa asenda ikkagi. Jah, täpselt, teda ei saa asendada. Ja no, väga hea AI näide on näiteks, ma ei tea, ise teenindusrimis või mingid süksed asjad on ju. Et see on nagu loomulik asi, et see on nagu okei, aga samas meil on ikkagi vaja inimesi, kes kontrolliks neid. Nad ei saa üksi täiesti hakkama vaata. Et jah, kindlasti see on ülihuvitav praegu. Ma ise olen nagu pigem sõike, et oh, mis siit tuleb, mida ma proovida saan ja kõike niimoodi. Aga jah, see kindlasti mingil maal hirmutab, aga ma ei usu, et see nii kaugele läheb. No, sa oled öelnud, et Eestis põhimõtteliselt muusikakarjääris nagu on juba saavatud ka üht-teist. Et suunaks võiks võtta nagu välismaa nüüd hoopis. Ja. Aga kas välismaal, eriti kui me võtame nüüd muusika ja meelelahutusmaailm, kas see pole mitte nii, et parem on olla nagu nii-öelda suurkonn väikeses tiigis, kui nagu siis väikekonn suures tiigis? No nii tegelikult ainult vist välismaale saabki pürgida, kui sa oled tekitanud, kui sa oled, oletame, et sa oledki välismaalt, et oletame, et sa tahad USA-sse minna, ja, siis sellest riigist, kus sa tuled, sa pead mingil moel mingi tegi olema, et inimesed võtaksid sind seal ka tõsiselt, et sa ei saa lihtsalt minna sinna, et jah, et ma olen Eestist pärit produtsent ja ma tahan USA-sse minna ja teha ülihaiget sessioone haiget inimestega, sa pead näitama enne, et sa oled siin teinud nagu lahedid asja. Jah, täpselt. Ja sellepärast ma võib-olla veel ei olegi, kuidas öelda, teinud seda leap of faithi, et ma tunnen, mul on siin teha veel aastake paar mingid asju ja siis ma vaatan, kuhu ma proovin vallutama minna, aga kindlasti ma teen seda ja ma kindlasti tahan midagi väga suurt teha siin. Mingi kindel siht, nagu nimeline, et mõni ütleb, et tahab Eurovisioonile saada. Mitte nausalt, ma tahaks kui ma nagu ütlen nausalt, siis tahaks enda elus nagu O2 areenat teatele. Ja. Tahaks selle kunagi välja müüa. Ja mul on väiksest saate olnud selline unistus, et ma tahan kunagi tervele areenile esineda. Ja ma olen nii tulihingeliselt selles sees, et ma tegelikult ka teen kõik selle nimel, et sinna jõuda. Et eks näis. See on selline motivatsiooni laks kõigile, kes kuulavad, et ajaga oma asja ja uskuge. Me oleme sellises ajastus, kus unistused on vahepeal ka reaalsus, et unistama peab. Aga küsikski lõpetuseks. Et sinu karjääris oli esimene inimene, kes sinu nii-öelda avastas Jaanus Saks ja siis Stig Rästa me juba mainisime, et mis on parim nõuane, mis sa oled neilt või kellegilt teiselt saanud oma elukohta või karjäärikohta? Ma arvan, et Stig ütles üli hästi. Üks esimesi kokkusaamisi temaga oligi, et osake öelda ei asjadele. Et ei saa öelda kõigele jaa, sest niimoodi sa valadki ennast tühjaks asjast. Et jah, tee mingid asju, aga väärtusta ise ennast ja ütle asjadele ei, siis inimesed hakkavad sind ka rohkem väärtustama. Ja see on siia nii väga hästi töötanud. Aga suur aitäh, Karl, et sa meile külla tulid ja rääkisid. Suur aitäh, et kutsusite. Ja meie podcast on endiselt kuulatav Delfi taskus, Spotify's ja Apple podcastis. Kindlasti jälgige ka rööprähklejate TikToki. Podcast Rööprähklejad. Rööprähklejad.